Bo na powiem, taki chłopco pijany to baczy, ten tekst nic nie znaczy. I on na powiem, idę do lasa, jedno za drzewem, jemu taki kamienie wielki, takie kamienie duże mam ustawione w lesie. No i wtedy, zanim ja zbieram chrust, zanim ja pozbieram sobie opał na zimę, to tak dychtych kłepica, czyli dychtych tej tobaki nasypię na te kamienie i idę sobie zbierać. No i zające, które biegają po lesie, z ciekawości właśnie swych uszy podchodzą do kamienia, z ciekawości wąchają, wciągają do nosa i jak kichają, to łbami rżną w te kamienie i leżą obok kamienia. I ja wtedy zające pozbieram, mam takie kilka takich trusów, mam pozbierane, no i przychodzę do domu, robię z nich pasztet. Ten pasztet trochę jest czuć za tabaką, ale wam powiem, idzie go zjeść, ale mi ktoś doradził, że jeśli dodam do tego pasztetu, do tego mięsa zająca troszeczkę koniny, to wtedy ten smak tabaki zniknie. No ja właśnie teraz robię właśnie ten pasztet z koniną w proporcji 1:1, jeden zając, jeden koń. Także ten pasztet jest teraz bardzo, bardzo smakowity. Proszę Państwa, ja mam mieluk zrobiony przece, że je to nie starsi, on wywodzi sobie z czasów, czy kasiaby były pod zaborem pruści. Ty, rozumiesz, żeby nama dostrzeżeć, żeby nama pozbawić wszystkich dodatkowych atrakcji, a to baczenie to było dla kasiabu najlepsze i w jedno jej, nawet tere, to oni za posiadanie tobacznika i dennicy sztruchowe, czyli karali. No jeśli ktoś posiadał, to mógł za to mieć duże reprymendy.